Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Ben biraz karıştırdım. Elime yapışmıyor şu anda. Elime aldım şimdi. Bakın arkadaşlar, elime yapışmıyor. Şimdi açmayı deneyeceğiz. Şöyle açmayı deneyeceğiz. Çok güzel oldu. Ben küçük yaptığım için çok fazla açılmıyor. Siz daha büyüğünü yapabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Bay bay.